Ida Déwi Danu Raris. Mangregepang. Inggih, ri sasampuné puput mabaos sasapunika, raris Ida Déwi Danu mangregepang nunggilang tri pramana. Saking nétra metu geni. Tan pasangkan sangkaning nétran Ida Déwi Danu medal geni mangabar-abar. Kang ciwit kagiat. Raris ngaksi geni sané murub, tan sipi kagiat, I Diah kang tingwi. Ring sor taru ageng mengkeng. Kang cingwi raris malaib pati purub tur mengkeb ring sor taruné ageng. Genining bar kang ciwi. Geniné sané medal saking nétran Ida, mlesat nguber Diah kang cingwi. Murub mangabar. Geniné kabinawa mangabar-abar, wiakti. Kang ciwi kageseng basmi. Tan pasangkan saget ngeniang anggan kang cingwi, né mangkin kang cingwi kageseng tur basmi. Sang Prabu kagiat ngaksi Inggih, tan sipi Ida Dalem Balingkang, tan sangkan Ida punika ngaksi, indiké kadi asapunika. Anggan rabi basmi geseng. Inggih punika Anggan rabiné punika Diah Kang Cingwi kacingak sampun geseng Ida punika. Raris manangis kadalon. Irika raris Ida Dalem Balingkang kadalon nangis samping layon rabiné. Uduh Diah Kang Ciwi sayang. Uduh kadi Diah Kang Cingwi. Rabin beliné sané sayangang beli ragan adiné. Beli ané mula iwang. Sumangdéna I Déwa ngawikanin ané ngelah pelihé tusing jelén tuah bukudan beliné. Ning awinang adi lampus. Ulian kaliwat gedén pelih beliné, ento ngranayang adi jani ngemasin, ngawinang adi ngemasin padem adi. Ledang adi ngampurayang. Ledang kayun adi beli ngidih pelih arepé tekén I Déwa, aksamayang pisan.